igama lam Nomakhosazana mbasa ndihlala apha kwa-9 kwa-1377. Isizathu soba ndizothengisa apha ndibonile into yobana abathengi bayakholwa ukuthenga besemotweni, so mna ndaza nesisombululo soba ngase ndingami endaweni abazawufumana kuyo i-congestion apho bangazokwazi khona ukuma. Funeke bakwazi ukuma kwindawo erayithi so that netrafiki ingandikhalazeli ndizothengisa kwistop sebhasi, ofisho into erongo leyo ngoba sistop sebhasi and then funeke ndikwazi ualawa neemoto zam uba zibe nendawo yoma nebhasi ibe nendawo yoma. Ndayicinga eli cebo loba mandiyithathe le moto yam bengathi ndiyibeka kwi-edge of le parking yebhasi so that itrafiki singandikhalazeli, nabakhweli nabo bakwazi uthenga, nee-customers zikwazi uthenga zibe ecaleni. And siswam, the idea of uthengisa iqalele phi? Why ustarted uthengisa? Uthengisa yinto yam kakade because ndaqala uthengisa ngo-2015 ndithengisa impahla umo wam. Ntoba apha ekuthengiseni kwam impahla ndathengisa impahla ndiphangela kwaSpar ngapha ngapha eQuidme ndithengisa laa mpahla, kwaphuma nale moto through laa mpahla. So ndizibonile uba kwicala lothengisa ndinayo ipassion kakhulu. The best way mandiyeke uphangela, ndayeka uphangela kwaSpar ndafolowisha uthengisa. Kanti ntoba ndikhe ndithengise naphaa ngasemall, ndithengise ama-second hand, ndithengise nale mpahla yam yaseJoburg. Ndingumntu ohamba eJoburg naseKapa naseDurban, ndiyathengisa ixesha elinintsi. Ndiyafika kule grapes ngofakwa yitshomi yam yathi awufuni uthengisa nee-grapes, yaqomba makhe ndingene nakuzo ngoba ndisaphangela. I'm doing well, as you see. These boxes zenze namhlanje qha ezi boxes. So sithengise namhlanje apha? Sithengise namhlanje qha. People bayandisapota, especially abantu abangamadoda. Andifuni noxoka. Abantu abangamadoda ngabona abantu bathi siyayithanda ndiyenzayo. Inika ukuthi namanye amantombazana angenzi into, angafunda, ayazi uba imali iyasetyenzelwa. Awunohlala endlini ulinde imali emotini. Ase ube nento oyenzayo noba woje amagila noba woje intoni but kubekho something oyenzayo. So isikakhulu apha ndiyamotiveyithwa ukuthi every day nantso eyona nto indenza phaa. I'm motivated siswam, mna motivated by wena. Every day xa ndidlula ndithi lo sisi. Ndiyakhwaza And nokukhwaza kwam umntu omhle njengawe ancame aqonda uba azincame aqonda okay, let me forget about abantu bazocinga ntoni na, let me just do into yam. Yeah. Ngoku ndiye kuphangela yaye ndaqoma mandiginye ipride yam ndizixelele into yobana ngoku let me focus kwi-business because I see uba I'm doing well kwicala le-business. And so far you, uba ngabana nantsi ikolo iphume ngemali yempahla seRhawutini, so I can do more. Ndiyakhile nekhaya lam ngemali yebhizinesi. And kumntu ke siswam oyikayo, umntu osaphangelayo, omnye akaphangeli, kumntu oyikayo uqala ibhizinesi ungamcebisa uthini? Umntu osoyikayo obanjwe yifiye, nam I was having the fear of uresign. Ndandifuna uresigna kakhulu kwaSpar. Ndafumaniseka uba xa ndirezignile izawuba ngathi mhlawumbi ukhona umntu ondikhathazileyo. Ndayeka ke ngendlela erayithi ukuphangela kwaSpar. Ndaqoma mandisole ndizixelele into yoba ndizawufolowisha eli khono, esi sakhono sam sothengisa. Sesi ke ngoku ke ndisilandelayo. Umntu bekunanoyikayo ndicela mna ususe ifiye, ususe nepride, because ekugqibeni aba bantu siboyikayo baneengxaki and suthi bafuna umuntu ophangelayo ngokunemali. Abanye abantu bayakwazi uphangela kanti babethwa ngamatyala ngoku bephangela. Omnye aphele esenza i-side hustle. Njengoba nam bendiye ndabethwa ziingxaki zam ndaqomba mandihasilishe ngokundiphangelayo. Ngoku ke ndithi ke bethu nani suseni nani, masiyeke le nto yobona abantu bezinye ilantu bamanye amazwe bezothengisa apha sithi mbafamba thina laa nto we can do nathi laa nto bayenza. And siswam, the nice part, you are beating them in their own business, you understand? Yes. And nguwe yabona nakubhuti nangoku naye ubhuti yabo uyasupport, busitsho abantu abangobhuti mos bakuncedayo. I'm not going to talk that much, man. Yeah, why uzothenga mkhulu wam? Yeah, I don't have support person, Yeah. but I will always support the business especially. I'm trying to see ngendlela enza ngayo, and I will support her if we have funa ndihlale up until 10 o'clock while they thengisa ngapha. For security reasons. Yes. Yeah. Enkosi mkhulu. I am fine.
Enkosi kumkhulu. You are beating abantu abokufika on their own because bayiqale ngokwabo lena into, and what we normally esiyilanto esithetha ngayo sithetha ngale township economy. There are millions and billions of rents eziphumayo kubahlali balapha eMdantsane but azihlali ziya kubanye abantu. So to people baseMdantsane for usupportana each other njengobhuti egqibothetha ngokuba ukusupporta ngenxa beyakubona uba uyazama. So ibaluleke kangakanani isupport salapha kowenu kubantu bakowenu? Support sabantu balapha ekhaya sibaluleke kakhulu kum because ekugqibeleni kukho abantu ebebesithi just like onyusiso sibenza kwasanqamene nabo uthena sisi usupporta kuba ebona bazithengiswa umuntu omnyama walapha eSouth Africa because uthe bengazithengwa abantu bengazithembanga kuba ingaba zigrapes zamanyani nakuthele nto zithengiswa ngabantu bonke of which ke nyanti percentage ethengiswa ngabantu bonke. Thina abantu balapha eSouth Africa akuba asinofikelela kwezi reps because nam bandinikile ichance yoba ndingazifumana ezi reps ndizifumene through qha bathi thina sine-pride and sine-pride nje sonqena uthengisa esitratweni ngoba umntu uba nalani kuzawutshayela ilanga uzothini but abe engenanto anayo for ibackup. Enye into ke endifuna uyikhuthaza kakhulu apha kuthi bantu balapha eSouth Africa make siyeke laa nto oqala ibhizinesi siyiyeke ngoba ufike lapho onyuvuthi wanento ethi ebecimba famanzi uzandibona iveki eyi-1 akazondibona kwiveki yesibili ndathi bhuti ndisuka kude nebhizinesi mna ndandithengisa iveja phaa kwa-9 ndiyithwala ngevascom ndingekabi namoto ivascom endandithe kwi-supermarket kwamthiwa ndingena door to door apha eMdantsane ndisuka kude mna kude ebhizinesi xa ndiqalile into ngasendibe nefinishi because ndingumntu oqhayisayo nozidlayo.